bringing the instrumental Rasta. Estar bajo el agua es lo mejor que se puede hacer. O sea, eso es otro cuento. Eso hay que vivirlo. A pesar de que los corales ocupan como el 0.2% digamos, del lecho marino y se encuentran, digamos, en ciertas zonas muy específicas del mundo, ellos soportan como el 25% de la biodiversidad del planeta. Entonces, si los corales desaparecen, también estaríamos perdiendo toda esa biodiversidad. Con el tiempo se va viendo como un deterioro en la vida general. Eso se debe a muchas cosas, contaminaciones, basuras, desagües de alcantarillados que terminan deshechos en el mar. Eso altera muchísimo el ecosistema. El blanqueamiento de coral es una forma de muerte de coral. Eso pasa cuando se estresan mucho por distintas variables, puede ser por temperatura, aumenta mucho la temperatura, la salinidad, y cuando el coral ya no aguanta esas condiciones, pues se blanquea. Eso es que ya se va muriendo lentamente poco a poco. La barrera coralina para nosotros es muy importante porque cuando tenemos eventos de tormentas, la barrera disminuye el impacto de las olas y evita que haya tanta devastación, digamos, costera. Sin duda, hubo un antes y un después de los huracanes Eta y Iota, pero muy seguramente si no hubiéramos tenido la barrera coralina, el impacto de las olas hubiera podido ser mucho peor. Hay varias ONGs en la isla que se encargan de cultivar corales y tratar de apoyar pues, el ecosistema a que se vuelva a recuperar. Las guarderías hacen parte del proceso de actividades de restauración coralina. Se hacen con el propósito de ayudar a que los corales tengan un lugar donde crecer como más rápido, sin tantos depredadores. La naturaleza tiene cierta capacidad de recuperarse, pero en este momento la situación está tan crítica que necesita como un pequeño empujón, y eso es lo que se trata de hacer en restauración.